PWD laga bi yate phelabo, Midland laga bi yate ahi kena phelabo. Etu Metro Hospital laga jima bi etu medical waste na, sob yate phelabo. During raining season ama khan yate thakibole napara nisina hoise. Kun ke kobo? Koa manu ke to aman koise, kintu they have deaf ears. Concern authority ke to ki appeal kuri ase koile mane, yate etu hatai dibi, etu laga jaga te waiting shed nisina na kiba ekta banai dibi, so that we can decorate the area. Morning pora bi pura smell kuri ase na yate. Aro hodai tu uthai lebi, etia tu utha nai tahan. Aro alag manu khan bi gari khan anibo aro direct yate pelabo. Aro murgi khan ki khan la na chamra khan bi sob yate phekai de, bishi smell kore. Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, moikhan Dimapur manu nohoile Nagaland manu para problem face kura tu khotom nohoi. Kitiaba tu etu flood la, nohoile bi kitiaba tu road condition la, drainage system la, aru waste management la. Tu aji etu la opor te moikhan NLTV team khan etu Dimapur area te ahina ase. Aru Dimapur area te public khan para etu dustbin khan nohoile garbage khan kinka dump kurina ase, apni khan ke dikhai dibo. Aru etu la opor te public khan bi kinka dukh pai, tahan etu garbage waste management la opor te tahan kinka dukh pai, etu la opor te bi details sai sabo ahibi. Oh, uncle, apni koi nishina apni tu etu thik samne te thaki hoise tu. Apni la ghor la samne te tu etu garbage dump kurina ase. To apni khan tu etu la opor te tu kinka dukh pai na? Asolte etu kotha tu eneka ase, etu garbage yate thaka nai. Aro thakise koile poila moikhan bosti manu karne na, only for this colony, particularly Nebari gaon nimite thakise. Titya hole komti komti moila phelai, hoile bi amakhan objection dise, aru town committee bi amakhan bisi ba repeatedly amakhan koi koi kena amakhan hairan hoise. They have deaf ear, nahune, kotha tu hoile nahune. To amakhan last time te election laga time te hoile bi, in every election we have approached the particular candidate of this area na to remove this and just convert it into waiting shed. Bacha khan yate para Holy Cross School bi yate ase, ephale bishi school ase yate, etu hatai kena yate waiting shed banai. Atu laga huna nai. Atu etia eneka hoi kene ki kobo? Etu tu hoile, it has become a center place of garbage now. Etu yate apra, etu PWD laga bi yate phelabo. Etu apnar Midland laga bi yate ahi kene phelabo. Ei phale apnar etu ki koi? Etu Metro Hospital laga jima bi etu medical waste na, sob yate phelabo. Amakhan to aru ki kobo na, during raining season amakhan yate thakibole napara nisina hoise. Kun ke kobo? Koa manu ke to amakhan koise, kintu they have deaf ears. Etu nimite amakhan bishi dukh pai kena ase. Khali kitiaba to hole, ek hapta nisina bi naphelai, especially during raining season. Amakhan bishi dukh pai. Amakhan village council para bi amakhan bishi request kurise concerned authorities ke na. So far they are deaf ear. Apni para koi nishina etu DMC khan tu tahan weekly ahina etu garbage khan collect nokure ase. Aha to ahe, weekly to nohoi, kitiaba to daily bi ahe, kintu etia kitia kitia tahan delay hoi jai. Phujio ta aha to ahe, ekdom naha bi nohoi, ahe. Kintu tahan ek dui din kitiaba deri kurile amakhan yate thakibo nwara hoi jai. Etu karne amakhan laga appeal to hole concerned authority ke to ki appeal kuri ase koile mane yate etu hatai dibi, etu laga jaga te waiting shed nisina na kiba ekta banai dibi, so that we can decorate the area. Etu ase. Okay, sir. To etu la opor te apni bi public khan ke ki message dibo mon jai ase na? Public khan ke ami to message dibole ki mon ase koile mane, asolte etu garbage laga area to hole especially khali Nepali bosti laga, Nepali bosti to kiman 200-300 mane families khan he ase. Etu nimite ase, kintu etu Midland laga ba etu kiba Church Road la, Church Road nohoi, PWD laga, etu laga nohoi. Tate laga manu khan to apna khan area te phelabi, phelaise koile bi, kintu yate ahi kene na eneka medical waste to naphelabi, etu mane, etu medical waste to phelaise koile mane noha noha bemar bi kiba bi ulabo pare. Etu karne I appeal to the public na, general public, to adhere the principle of civil kiba etu amenities na, etu ase. Aji moikhan ite Nepali bosti tu EMB Memorial College jala rasta te ahina ase. Apni khan dikhi pai nishina moi la back side te tu tahan public khan para etu garbage dump kurina thaka tu dikhi pai ase. Aru etu la opor te moikhan para etu la residents manu khan ke huda hudi kura time te tahan etu public para share kurishe ki tahan tu etu poila etu garbage dump kuribole etu bana time te Nepali bosti la residents karne ekla banaishe kuishe. Hoilebi etia tu Nepali bosti la residents ekla nohoi na etu Midline side para ahibo nohoilebi etu Fellowship Colony side para ahina tahan sob ahina etu garbage ite dump kure kuishe. Aru residents khan nohoilebi etu dukan khole manu khan etu la osor te tahan smell para bishi dukh pai, aru especially during monsoon season pani purile tu tahan smell para nohoile tahan etu garbage khan para bishi dukh pai koina share kurishe. Aru etu la opor te tahan concern authorities nohoile department ke appeal kuri thake, aru aji bi appeal kuri ase de etu garbage dump kura la jaga te etu tu hatai dina waiting shed banai di koina concern citizen para appeal kuri ase concern authorities ke. Aru etu ekla nohoi na public khan ke bi appeal kuri ase ki etu garbage tu ite naphekai na nijor la area, designated area kurina ase, etu area te moikhan nijor la area te phekai le bhal ase koina etu janai dise. Kile mane tahan sob manu bi ahina ite phekai le tahan residents manu nohoile bi ite thaka manu khan dukh pai etu smell para na. Aru moikhan janai nishina etu smell khan tu moikhan la health karne bi bia ase. To etu la opor te bi moikhan manu khan la karne bi bhabna kurina moikhan nijor la nohoile moikhan nijor area la etu kun dustbin dump kuribole rakhina ase, tate dump kurina moikhan etu la hisab te jaile bhal ase koina janai di ase. Dada, moikhan dikhi pai nishina etu tate garbage dump kurina thaka tu apni la dukan la samne te ase etu. Apni khan tu etu dukh pai na napai na etu garbage la? Dukh to pai na, takhan bi at least like bosta khan para hoile bi, maika khan para hoile bi na, phekabo lage na. Ami khan bi dukh to pai, aru hapta te ene dui tin bar he sapha kore niki takhan bi na. Aru dukh to pai, kile dukh napabo na, opposite te ase ami khan la. Aru apni kowa tu etu sapha kura tu DMC khan para kore na, na kinka la? DMC para kore, JCB ahi kena kore takhan. Hoile bi 5:30, 6 te ahi kena hapta te ekbar duibar he kore niki takhan bi. Iman dikhi pa tu aji tu etu garbage tu sapha nakurina kinka ase tu, aji tu DMC khan tu ahi nai na kinka la ase tu? Aha nai niki, aji to aha nai. Nohole to sapha hoina thakibo to aji ahile to na. Oh, dada, moikhan dikhi pai ase ki etu garbage khan dump kurina thaka tu apni la dukan la samne te ase na. To apni khan tu etu la opor te tu dukh pai na napai na? Etu tu dukh pai, morning para bi pura smell kuri ase na yate. Aru hodai tu uthai lobi, etia tu utha nai to tahan. Aru alag manu khan bi gari khan anibo aru direct yate pelabo. Aru murgi khan ki khan la na, chamra khan bi sob yate phekai de, bishi smell kore. Etu ase. Dada, apni khan etu apni khan la samne te etu garbage dump nokuri koina etu la opor te tu complain eku kurishe na kura nai na? Ena to aha nai etia to, ena complain to na. Le, etu to moikhan la usor te ase, alag khan to eman to complain nakore. Kunba manu khan to koi, yate phekabo nalage, hoile bi ki kobo, etu gari khan na, sun te nohole morning te hi ahi kena phekabo aru jai jabo ena ase. DMC khan tu week te kiman bar ahina etu garbage khan uthai na? Tahan tu aha tu ahe, hoile bi time time te nahe na. Week te hodai ahe, hoile bi ek din dui din tu miss kore etu ase. Nohole tu sapha kore tahan bi. Aji moikhan District Court Junction te ahina ase. Aru apni khan dikhi pai nishina moi la back side te etu rasta la samne te hi etu garbage dump kurina ase. To etu la opor te moikhan etu public khan ke huda hudi kura time te, nohoile bi etu dukan samne te thaka manu khan ke huda hudi kura time te, tahan la opinion share kurishe ki, tahan etu garbage dump kurina ite tahan la dukan te samne te rakhia karne tahan smell para bishi dukh pai. Aru DMC khan bi dui bar, week te tu dui bar, tin bar ahina etu garbage khan collect kure. Hoile tahan aji ahi nai koishe. Aru tahan para aru ekta koa tu residents khan bi ahi kena garbage khan dump kure de. Hoile bi mostly gari para ahina manu khan tu gari para up down kura time te garbage khan ite phekai koina tahan para inform kurishe. Moikhan jani pai ase ki etu rasta te tu etu garbage dump kurina thaka la rasta opposite te etu Directorate of Food and Civil Supply la office ase. Aru etu la opposite te etu garbage dump kurina thaka tu etu la moi la right side te tu etu Government College ase. Aru moikhan jane ki etu Dimapur commercial hub of Nagaland ase. To manu khan tu outside state para manu khan bishi aina Dimapur te tahan bi visit kure. Aru moikhan jane ki moikhan para enka common sense nochalai na moikhan kute garbage khan nohoile bi etu dustbin khan kute phekabo mon jai ase, phekaile tu moikhan la nijor moikhan kinka thake moikhan etu reflection dikhai ase. To public khan ke ekta janai dibo mon ja tu, DMC khan para etu jaga banai na ase, jaga jaga area area te etu dustbin dump kuribole karne. To etu dustbin etu area te jai na phekaile bhal ase, kile mane etu tu main road ase aru every time, every day, every minute gari khan up down kure aru manu khan bi dikhi pai ase ki etu garbage dump kurina thaka tu aru smell bi bishi ahe aru etu moikhan smell aha tu moikhan la nijor health karne bi biya ase. Etu karne apni khan bi ekta janai na etu proper jaga te phekaile bhal ase koina public khan ke janai di ase. Viewers, enka news aru alag news janibo karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Nibuli with my video journalist Ausunam. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.